Dua boh bansa asing uroe nyoe peunyata prang terhadap Aceh. Phon Belanda, keudua IPAI. IPAI tanggal 19 buleuen 5 thon 2003, pernyataan prang jih oleh Presiden Megawati, neokolonialisme Indonesia. Pakon kheun neo? Penjajah baru. Penjajah tuha Belanda. Nyoe nam phon. Setiap perjuangan pasti disertai dengan pengorbanan. Berarti kurban lah, kurban watée, kurban pikiran, kurban aneuk teuh, inong teuh, tatiek bak peurumoh meunyoe jiôh ngon peurumoh. Meunan cit na bansa Aceh uroe nyoe ka meuteung bayeung, ka meutem paneng, ka jeuet keu migran di Malaya. Ka igantung pisang brôk bak keudè gob, walaupun ka kaya raya, tetapi bak tanyong nanggroe tetap tanyoe lagée takalon Cina ipeunayong. Walaupun tujoh keuturonan ka Cina ipeunayong nyan. Tapi na geurasa lé bansa Aceh nyang tinggai Malaya, atau tinggai Jakarta, atau di Pulo Jawa, atau di Pulo Ipat, di teumpat Teungku Hanif tinggai, maksud. Pat lôn tinggai Belanda. Tapi tanyoe jeuet keu bansa kelas dua, second citizen. Jadi tanyoe ureuëng kelas dua nyang ka. Cukup sedih saboh bansa meunyoe geutanyoe hana nanggroe. Memang mandum peunyedia Allah geupeulindong lé Allah, tetapi secara hukum administrasi internasional dan dunia, bahwa sibarangkasoe bansa nyan hana nanggroe, hana teumpat jimeulindong. Bék lé tapuwoe keu hukum Allah, hukum agama, tapi nyoe hukum konvensional ikheun, international law ikheun, regulation of international. Di dalamnya na konvensi, Konvensi Geneva, atau resolusi PBB dan macam-macam. Karena pakon? Burjih jameun bansa Aceh nyoe bansa nyang meuadab, uroe nyoe bansa ka hana iboh yum lé penjajah baru. Malah meusunoh-sunoh ya bantu penjajah untuk jajah bansa droe. Nyan bansa nyang khatamallahu ala qulubihim nyoe. Tapi nyan hana peureulée taperdebatkan, nyang penting uroe nyoe geutanyoe tatusoe soe droe dan soe musoh dan soe nyang bantu musoh. Nyan penting that. Meunyoe nyan hana muphom, bék ya cuba-cuba berjuang untuk Aceh. Sabab meucawa ndreuk, gara-gara na rangkang saboh, na dayah brôk saboh ata ibantu lé penjajah. Ipeugah droe ulama, ipeubloe nan ulama, ipeubloe nan teungku, ipeukong geureuda Pancasila jeuet keu kafé Pancasila. Kiban cara tapeugah nyan ulama teungku sementara jih memang iseumayang Islam. Meusyaitan mantong pih hafai Quran, 6130 juz dihafai Quran. Soe peugah syaitan hanjeuet Quran? Soe peugah iblih hanjeuet syaitan? Jih diberdebat perkara Quran nyan, tetapi jih makhluk terkutuk karena Allah, karena jih ingkar kepada Allah. Cukup le ka uroe nyoe. Ha, nyang meuija krong, nyang meulimbot-limbot uroe nyoe. Ha, pakon hana lagée geutanyoe malam nyoe tapike peukara Aceh? Pakon ureuëng nyan hana geupike lé peukara Aceh? Nyan kan geutanyoe peutupat. Bah geupeutupat keudroe. Tapi ketika revolusi rakyat nyang geuhafai-hafai lé Teungku Syeki, revolusi bansa Aceh, revolusi Aceh, atau setiap saat akan terjadi revolusi di Aceh, karena Aceh nyan teungoh revolusi memang. Dan nyoe peureulée pimpinan revolusioner, pimpinan yang memiliki visioner, ha, nyang na jiwa kepahlawanan, nyang geutem beuhe maté, beuhe bak geupeujak fisabilillah, geupeujak jihad, geupeujak syahid, geupeudong amar ma'ruf nahi mungkar, nyan baru geukheun ulil amri. Bék salah-salah uroe nyoe. Maka interpretasi ulama dan teungku nyan na ciri-ciri, teuh geukheun teungku, teuh geukheun ulama, na ciri-ciri, tanda-tanda. Bék apa bra'u geurugui seutôt, com jaroe Jawa, peusijuek Jawa, ka tapeugah teungku ulama. Ha. Nyoe lôn sengaja lôn peugah ata nyoe supaya interpretasi ulama nyan, interpretasi teungku nyan, bék terkesan uroe nyoe, oh, ka ikheun keu teungku, peue kheun hom nyan. Hah? Dak jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, hana itam ureuëng nyang seumayang. Hana itam ureuëng beuhe masjid. Tapi nyang bék talawan kafé nyan. Terbukti uroe nyoe. Soe nyang lawan Jawa jipoh maté, lagée Teungku Banta Kiah, 57 droe timbak massal. Ha? Ipeuhabéh pesantren itu dan 127 droe luka-luka. Na sebagian teungku ureuëng meutingkot jih ngon kafé Pancasila nyan. Pakon hana ipoh? Karena rakan jih. Hana itam pih seumayang, ijok meuseujid lom. Ijok péng-péng lom ijok peugah meuseujid. Walaupun dari meuseujid nyan dari pajak lonte, dari pajak peulara bui, dari pajak merampok Papua, merampok Lhokseumawe, 51 thon icok Lhokseumawe. Soe asoe cok bumoe Aceh, dirampas, dijarah, dirampok, diusi bansa geutanyoe. Di Blang Lancang nyan. Na tanyoe tinggai nyan. Biôh icu-ucu bansa Aceh nyang lamiet jih bilôb lam peunjara. Tapi 77 thon ka dikueh bumoe Aceh nyan. Dirampok bumoe Aceh nyan, dijarah bumoe Aceh nyan, dituka akidah teuh. Nyan Jawa nyan adalah bangsa perusak, dirusak akidah teuh. Dipoh maté geutanyoe. Meureutoh ribée droe ka maté bansa Aceh seulama 78 thon nyan. Na soe usôk? Hana, Teungku. Meunyoe kon geutanyoe nyang teupeusoe droe teuh, nyang geukheun identiti dan digniti geutanyoe, nyan hana soe pike lé. Ka pungo keu, pungo lagée pungo syaitan. Hana teusoe-soe nyang peugét syaitan nyan. Jadi, nyoe peureulée tateupeue pakon, karena hana makna sapeue tanyoe tapeugét aksi sekalipun pih, meunyoe hana teupeue tujuan dan hakikat, ikheun common goal, ikheun lam bahasa Inggris. What is your destination in your life? Peue tujuan udeb geutanyoe? Beujeuet tamudeb ngon Islam, tameumaté ngon Islam. Lagée indatu geutanyoe awai. Meunyoe nyan hana, piôh-piôh, Teungku. Nyan kali takalon uroe nyoe. Lam sum-sum bansa Aceh ka itamong, lam tuleueng bansa Aceh ka itamong, antek peunjajah cuak ka itamong mandum. Peu kheueh nyang meunyanggot, nyang meulimbot-limbot, peu kheueh rakyat jelata, peu kheueh nyang peugah droe profesor, doktor. Hana intelektual di Aceh uroe nyoe. Nyang na lamiet jih. Pakriban cara tapeugah jih dari akademisi, sementara jibaca buku Jawa, dipeuteupat huköm Jawa, dipajoh gaji bak Jawa, lamiet Jawa. Jeuet tapeugah jih intelektual? No way, man. Hana peureulée intelektual, tapi saboh ayat jeuet tateupeue, tapi tatem maté. Peue geupeugah lé Allah, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun." Jeulaih. Fasikun, munafikun, fasik, zalim. Apabila sibarang kasoe mantong udeb di muka bumoe nyoe hana ipeudong huköm Allah, jih kafé, zalim, fasik, munafék. Tapi peue nyang ka geuteupeue nyang ureuëng beuet di pesantren seulama nyoe? Peulom tapeudong partai, trang-trang ipeudeuh droe. Nyan ulama su, tapi nyan jeuet tapeugah. Pakriban cara tapeumeurdeka nanggroe sementara tanyoe hana taturi hama dan parasit peujuangan? Pakriban cara tanyoe tapola padé meunyoe hana taturi hama dan hama wereng ataupun parasit? Bak kayée. Nyoe bék salah-salah. Maka wali ka geupulang lampôh u nyan. Lampôh u nyang geupulang lé wali, pageue ka rhot. Lampôh ka seumah. Trok bak Jawa iman aneuk inan, trok bak Batak iman aneuk inan. Trok bak Ceurapée ka iman aneuk lam lampôh u wali keubah. U nyan pih pajoh lé, ujoe wali peulara lom limong boh nyan. Pajoh geuwoe, pajoh pucôk u, hai muboh-muboh ka 46 thon. Pakon Timor Leste 24 thon ka muboh. Sabab ipula di peusatoh sampai dimuboh. Nyoe peureulée ureuëng droe pike malam nyoe. Peukara aksi, aksi hanya pugoe ureuëng. Aksi hanya peuthée bak donya internasional bahwa nyan tanggong diyueb donya, keujahatan prang, keujahatan HAM nyang dilakukan oleh Belanda dan keujahatan keukejian ikheun nyan terhadap saboh bansa ikheun. United peue ikheun bahasa nyoe, United Kingdom of the Aceh. Ini United Kingdom geutanyoe. Belanda nyoe United Kingdom karena kerajaan, Koninklijk Nederland. Koninklijk berarti saboh kerajaan ni. Geutanyoe meunan cit. Hanya pernyataan perang. Dua boh bangsa asing uroe nyoe peunyata perang terhadap Aceh. Phon Belanda, keudua IPAI. IPAI tanggal 19 buleuen 5 thon 2003 pernyataan perang jih oleh Presiden Megawati. Neokolonialisme Indonesia. Pakon kheun neo, penjajah baru. Penjajah tuha Belanda. Nyoe nam phon. Jadi peue nyang tapeulaku uroe nyoe adalah ateueh nan bansa keu ateueh nan organisasi. Sah-sah mantong Teungku Syekh Ki geupeugah droe geuh presiden. Soe keumiet that? Nyan hak asasi. Sah-sah mantong barangkasoe jipeugah droe Perdana Menteri. Teungku Yusra peugah droe Perdana Menteri, silakan. Nyang penting buet bijak, musoh ka dijeulaih. Musoh dua boh bansa Aceh. Phon neokolonialisme Indonesia uroe nyoe dan antek jih. Titik. Peukara Belanda nyang menyangkut dengan kolonialisasi sistem di PBB. Mantong gohlom hidup. Nyan jeuet tapeuteupat secara hukum internasional ikheun. Instrumen politik internasional melalui kolonialisasi sistem. Harôh na saboh bansa nyang akui Aceh, tajuk machtiging geutanyoe ikheun machtiging bahasa Belanda, mandate bahasa Inggris, kuasa peunoh bak nanggroe nyan, dimé bak Sidang Umum PBB didukung lé nam boh nanggroe teuk, tujoh boh nanggroe baru jeuet tadaftar bak Mahkamah Internasional, International Justice Court, untuk tatuntut Belanda nyan. Dan sampai uroe nyoe sipa-i pih payah tatuntut jih. Lheueh tatuntut sipa-i, payah tatuntut kerugian bansa Aceh nyang ka dirampok, dijarah, jipoh bansa Aceh 78 thon ka bak Agustus keu nyoe. Bèk tuwoe ureueng droen, meunan cit Malaysia, jipoh bansa Aceh thon 96 di Seumenyèh. Jipoh bansa Aceh 37 droe maté. Gohlom Itian Laôt 400 droe maté. Data mandum na bak geutanyoe, insya Allah. Hana tuwoe geutanyoe. Bèk peugah droe, walaupun Malaya jih, walaupun saboh Tuhan ngon jih, tapi bansa Aceh jipoh cit Malaya. Nah, teuingat, kadang na ureueng Aceh ka pungo, bai bi FC Mirah Malaysia göt that. Meunyoe göt Malaysia, pakon han izinkan untuk peudong UNHCR di Malaysia? Malah iteugon lé PBB hanya numpang di sinan. United Nations Human Rights for Refugee, UNHCR. Nyan hana bantu. Hana bansa region ASEAN nyoe bantu bansa Aceh. Hana, Teungku. Geutanyoe jeuet keu lam medan pendatang haram lom ipeugah lé Melayu nyan. Padahai Melayu nyan, Melayu cepat lupa, ya, nah. Ha. Bagah that tuwoe, pakriban kerajaan Sultan Iskandar Muda watèe geuprang Portugis baru jih geubantu Malaka, baru jih geubantu Semenanjung nyan. Karena Semenanjung Malaya di bawah kekuasaan Sultan Iskandar Muda. 1602 sampai 1637. Kekuasaan peunoh sampai geukuasai Singapura uroe nyoe nyan beukah kerajaan Islam Temasek. Nyoe peradaban nyang tapeugah nyoe. Pakon apabila bansa Aceh hana jiteupeue sejarah, bèk cuba-cuba berjuang. Karena sejarah menjadi modal dasar perjuangan bansa Aceh supaya nyoe jeuet tapeugah bak di tingkat internasional. Karena perkara menyangkut dengan kolonial nyan mantong jeuet tatuntut Belanda dan jeuet tatuntut Indonesia. Pakon ureueng hana, nyang keu maka peureulèe diplomat-diplomat Aceh. Jadi, perjuangan bansa Aceh legal di tingkat internasional, nasional, dan di tingkat bansa Aceh keudroe. Legal. Jadi, resmi, sah mantong. Barangkapeue huköm jeuet tapakèk. Secara apapun jeuet pakèk meunyoe peukara perjuangan Aceh. Karena tanyoe adalah saboh bansa nyang merdeka, ikut established state and successor state. Jadi sah geutanyoe dan diakui lé dunia dan meutuléh dalam sejarah-sejarah peradaban dunia di Eropa. Dan sampai uroe nyoe Saudi Arabia mantong iakui Aceh sibeutôi jih nyan, termasuk masalah dengan harta wakaf bansa Aceh. Pakon hana ijok, irayu lé Soekarno, irayu lé Soeharto, irayu lé Jokowi sampai uroe nyoe, sampai irayu lé si Nadar beukah iduek wagub, peue kheun wagub Jawa ipeuduek Aceh. Uroe nyoe bèk salah-salah ureueng droeneuh. Tapi lôn ulang, hana gubunur Aceh. Nyang na gubunur Jawa ipeuduek Aceh, bijèh Aceh. Hana bupati Aceh, nyang na bupati Jawa ipeuduek Aceh, bijèh Aceh. Jih lamiet penjajah. Di Aceh hana pemerintahan. Bèk cerita undang-undang PA meunyoe bansa Aceh. Hana. Hana pemerintahan di Aceh. Nyang na penjajah ngon lamiet penjajah. Nyoe na jeulaih lé. Hana damé di Aceh, hana damé di donya. Hana damé. Bèk cerita-cerita damé. Nyang na di Helsinki limong droe nyang bandit nyan dimenyerah terhadap Indonesia. Dipeuleueh jabatan Perdana Menteri si Malik Mahmud dan Menteri Luar Nanggroe si Doktor Dede ini nyan dimenyerah. Hana damé, Teungku. Meunyoe droeneuh, meunyoe akui droeneuh bansa Aceh, tapi nyoe akui droeneuh NGO jeuet neukheun damé. Hana damé, Teungku. Kiban cara tameudaméh, kiban cara gara-gara tsunami tajak nanggroe peugok. Jak tuka ngon parlok, ngon saboh partai lokal. Pai peuduek utai, bak teuôt peue baki. Binatang peue ureueng jih. Nyoe ka agak rasa ada haba, ka malam, supaya bèk deungoe. Jadi, Teungku meutuah, MoU nyan, nyan hana, nyan hantu beulau, tah hantu nyan hantom deuh, ipeue-peue ureueng bangai nah. Jadi, soe nyang patéh MoU nyan berarti bangai. Stupid nyan keumbali. Hana. Sabab nanggroe hana jeuet tatuka jih ngon barangkapeue. Ha, meunyoe na pengkhianat nyang dikhianati perjuangan, tanggung jaweueb keudroe ngon bansa Aceh, ngon Allah, phon ngon Allah, keudua ngon bansa Aceh. Ha, phon agama. Tapi ka geupeudeuh lé Allah uroe nyoe. Rab tieb uroe ma jih bak babah bansa Aceh. Iteunak ngon meupliek. Tapi geutanyoe hana, lôn hana kaya, Teungku Syeki hana kaya, ureueng laén hana kaya, lam grup nyoe hana kaya geutanyoe. Tapi hana iteunak ma ateueh lé ureueng. Nyan, tanyoe hana geupeudeuh azeub di, azeub di donya, tanda-tanda azeub di donya, saboh manusia nyan ka diteunak ma. Ma jih ka bak babah gob, nyan azeub di donya geupeudeuh lé Allah. Walaupun na inong limong boh, tapi keupeue iteunak lé gob, keupeue? Tapi uroe nyoe lôn pajoh bu siuroe sigoe. Hana masalah, santai bèk teuna ma teuh lé gob. Ma tanyoe kon bak babah gob. Nyan saboh keumuliaan. Tapi keupeue jih pangkat ubé raya jok i Jawa? Péng meurala-rala, inong limong boh sapo. Tapi ma jih bak babah gob. Iteuna ngon muphli keupeue? Ha. Nyoe peureulèe neusadari bahwa peue nyang akan neulaksanakan menyangkut dengan teknis, nyan ilôn sangat lôn support, 1000% support. Wajéb jak bansa Aceh, ateueh nan bansa Aceh. Ulôn sifeuet jih nyan, sifeuet jih aksi damai harôh tapeugah. Arti jih aksi damai dalam gerakan geutanyoe, arti jih hana kekerasan inan. Berarti non-violent. Jadi, peue nyang neurancang oleh droeneuh Teungku Syeki dan rakan-rakan nyang laén, nyan wajéb tasupport, wajéb malah sifeuet jih. Meunyoe hana tasupport jih keu bansa Aceh. Karena nyan menyangkut dengan perintah indatu, amanah indatu nyang harôh tapeujak. Jadi, sibarangkasoe nyang peugah nyan peue nyan, berarti nyan jih kon bijéh Aceh, kon biet Aceh. Ha? Malah hana tatanom ureueng nyan di Aceh. Ulôn limong droe pengkhianat di Helsinki nyan hana dum darah bansa Aceh. Hana tatanom di Aceh. Pakon? Hamdi jeuet tapula bak bi menuju bak boh uruek treuk atau bak pisang, droe aneuk yatim. Keupeue tatanom bangke nyan? Meuseu lagèe nyan lah, meuseu nyan sikap tegas geukheun. Sabab geutanyoe, meunyoe tanyoe hana tegas, meunyoe tanyoe hana jeulaih, lagèe haba geupeugah lé meunoe, tacok peunutoh, cok peunutoh. Nyan sifeuet peunutoh arti jih peue nyang ka tapeulaku, peu keuh menyangkut dengan aksi, peu keuh menyangkut dengan tapeuingat 150 thôn ka jiprang lé Belanda meulawan prang nyan, nyan aksi. Leubeh-leubeh meunyoe tajak lom di Jakarta, jadi tajok surat dalam bentuk petisi, kan, petition, atau ikheun dalam bentuk statement ikheun. Tajok bak Belanda, tapeuingat, "Hai Belanda, kah hana merdeka meunan nanggroe kah, karena nanggroe Aceh nyang peumerdeka kah." Watèe awak kah ijajah lé Spanyol bak 1558. Geujak, geukirém lé oleh Ali Mukhtaar Syafil Alam saboh duta Teungku Abdul Hamid. Jak peutupat Belanda supaya Belanda nyan merdeka. Pakon uroe nyoe ka peunyata prang ngon laén, ka tiek laén hana tanggong jaweueb laén, ka jok lom bak Jawa sehingga uroe nyoe ka jeuet keu peunjajah baru jaroe gaki kah. Jadi sah tapeugah statement. Nyang mandum bansa Aceh na i luwa nyan payah peugah statement tu jih bak uroe nyan. Jok kirém, sabab nyan tasurat mantong beh dianggap habéh surat lagèe ujeuen, habéh ujeuen ka trok mantong uroe lom, ka gadôh lom ujeuen nyan. Tapi meunyoe surat nyan dokumen ikheun, jeuet keu arsip jih. Tiep goe tapeuingat. Tapi na cara peuingat kon bak telepon nyoe tapeugah tu. Meunyoe sifeuet tanyoe ureueng Aceh ka beungèh, dan tacungke kuburan di Kerkhof di Banda Aceh nyang pisah. Oh, tanyoe lé polisi urusan, urusan kah kan? Wak meunyoe urusan ngon Belanda, ka pendatang baru uroe nyoe. Man meunyoe peukara ye maté, ye keupeue dak berjuang, na mana mungkin pisah mantong. Sabab nyoe buet peukara leupah nanggroe, buet peukara maté. Dan di bansa blah di Laôt Jawa nyan item maté, mé budi jak poh bansa geutanyoe jak cok nanggroe teuh. Lé nanggroe teuh icok, akidah teuh igantoe. Oleh nyan na itangén brôk saboh, na benda brôk saboh, ipaksa bayeue pajak lom keu jih lagèe tabloe Honda. Meunyoe taék Honda hana tabayeue STNK, hana bayeue pajak pih jih. Maka uroe nyoe tujoh goe rugoe bansa Aceh. Phôn digantoe akidah teuh, keudua direupah nanggroe teuh, keulhèe dicok bumoe asoe nanggroe teuh, keupeuet. Peue nyang na bak jaroe teuh payah tabayeue pajak, keulhèe geutanyoe harôh taseumah jih. Keulimong trok bak nan teuh igantoe lé jih. Hai akte keulahiran keu payah taakui. Keutujoh, tapakè paspor tateubiet u luwa ka payah taseumah jih. Luar biasa keuji bansa blah di laôt nyan. Tapi peue na iteupeue lé profesor doktor nyang na akademisi beuh? Hana banyak. Nana lam ulèe péng beuleu pangkat beurayeuk inong beutari. Selesai peukara. Jadi peue masalah teuma? Uroe meunyoe taseumah ureueng nyan, tapeugah jih intelektual, piôh-piôh teungku. Nyang keu intelektual keu ureueng-ureueng jak sikula nyan, keucuali ipeurunoe peukara Aceh, ipeurunoe pakriban cara picrok Belanda, picrok kafé Pancasila. Meunyoe baru jih ulama geutanyoe geupicrok Belanda, bahkan karena Belanda nyang kafé, kulét putéh, awak blah di laôt. Uroe nyoe na. Meunyoe nyan hana soe peubuet, kiban cara tapeugah jih intelektual. Tapeugah jih ulama, tapeugah jih nyan. Na geuprang jih. Malah meukara-kara peugét-peugét persatuan, kami ulama Aceh bersatu padu mempertahankan NKRI harga mati. Nyan ka na nyan. Tapi hantom tadeungoe, kami bansa Aceh, ulama Aceh, siap mati untuk membela bangsa dan bangsa blah di laôt hari itu biar dari hana tadeungoe. Umpama pesantren hana ipeugah lé. Hana meurunoe lé kiban cara picrok api. Dan na beuet, hana jameun kan pih ureuëng beuet cit. Jadi poin jih, peukara aksi 26 Maret nyan, banmandum bansa Aceh nyoe keuwajéban. Saboh keuwajéban meunyoe dara Aceh, keuturonan Aceh. Wajéb. Nyang keudua, aksi nyoe harôh na disupport oleh banmandum bansa Aceh. Ha, dan hana jeuet diganggu. Meunyoe hana meusidroe pih bansa Aceh nyang jeuet ganggu tu. Meunyoe hana didukung, diem droe. Nyang ganggu hana jeuet. Ha, keulhèe, meunyoe na teunaga, pikiran, teumasuk péng, ikheun finansial, logistik, wajéb jok. Insya Allah. Dan pih dak hana tajok geutanyoe, mungkin Teungku Syeki teupat jih. Dan organisasi nyoe harôh dibentuk berdasarkan manajemen aksi. Na koordinator, na penanggung jawab dan seterusnya. Lôn kira peue-peue mantong nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, sifeuet jih resmi, legal, kon ilegal, Teungku. Ha, sabab tanyoe ureuëng po nanggroe. Pendatang haram, pendatang haram blah deh laôt nyan nyang ilegal ikheun nyan. Nyan nyang ilegal. Tapi uroe nyoe awaknyan jeuet keuraja. Ngon 13 droe anggota Koramil, 15 droe Kapolsek ka jeuet dimatui saboh keucamatan. Ureuëng Aceh ka abéh yö geudong, yö geumaté takot itibak. Padahai nyang geubeureudoh saboh keucamatan na 200 ribèe rupiah jadi peue, itu biaya awaknyan. Tapi hana lé. Hana lé jiwa tanyan, sabab lam utak dan tuleueng bansa Aceh ka itamong doktrin Pancasila. Meucara. Nyoe keuh tugaih geutanyoe. Lôn kira lôn ka le that lôn bi peumahaman. Nyoe sebagai sharing, kon lôn peurunoe, hanya mengingatkan, sabe geupeugah lé Allah akan geubi saboh manfaat keu ureuëng-ureuëng nyang saling mengingatkan. Memang tiep masa geutanyoe sabe lam rangka reugoe, meunyoe hana saling mengingatkan geutanyoe. Nyang keuna lam saboh surat, biasalah judul malam rosa, tuléh na. "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Sesungguh jih demi masa manusia nyoe sabe lam reugoe, kecuali ureuëng-ureuëng nyang taat dan saling menasihati di jalan kebenaran. Lôn kira leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, beurayeuk that lôn peumeu'ah lôn, gurée lôn nyang na lam grup nyoe. Kadang lôn le atau leubeh lôn peugah haba. Apapun cerita jih, hana bansa Aceh ijak u luwa nanggroe, hana bansa Aceh dijak peususah gob. Nyang na bansa Aceh uroe nyoe dianiaya lé gob, dizalimi lé gob lé bansa asing. Na seubahagian bansa Aceh nyang ka silap, nyang ka hana itusoe droe, sehingga dibantu penjajah untuk jajah bansa droe. Tetapi nyoe banmandum na keadilan Allah, na hukum Allah, dan Allah pih hana teungeut. Dan meuyakin droeneuh bahwa in 1 second, even in one day, we got to be free. Di dalam siuroe, na saboh detik geutanyoe akan merdeka, insya Allah. In 1 second, in one day, we got to be free. Jadi, insya Allah, setiap buet nyang tapeubuet gét deungon karena Allah, kon karena ilah, pasti geubantu lé Allah. La haula wala quwwata illa billah azizul azim. Jadi, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Terima kasih beurayeuk that keu moderator, terima kasih beurayeuk that karena deungoe haba lôn, meunyoe nyang gét neucok, nyang hana gét neupinah. Assalamualaikum warahmatullahi.